מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף כ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ד עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. האומר יברכוך טובים. איינער וואס זאגט, אייבערשטער ווייסט ווער דארף דיך לויבן, ווייסט ווער דארף דיך בענטשן, דאס איז נאר צדיקים, ערליכע אידן. רשעים ניין, זיי דארפסטו נישט האבן. הרי זה דרך מינות. זאגט די משנה זאלסטו וויסן דאס איז דרך מינות. ווי רש"י זאגט מען לערנט עס ארויס פון די קטורת. די חלבנה וואס מען האט אריינגעלייגט אין די קטורת איז אויך געווען עפעס איינע פון די spices, אבער קיין גוטן ריח האט עס נישט געהאט. אבער פארט פארלאנגט די תורה מען זאל עס אריינלייגן אינעווייניג אין קטורת. פארוואס? ווייל מען דארף אלעס צוזאמנעמען. און די זעלבע זאך איז אויך ביי כלל ישראל, צו זאגן נאר יברכוך טובים, און אין די רשעים, מענטשן וואס גייען נישט אין די אייבערשטנ'ס וועגן, פון אים איז די אייבערשטער נישט אינטערעסירט, פון אים וויל די אייבערשטער נישט הערן, אוודאי דאס איז א טעות, הרי זה דרך מינות, און פון דעם זאגט די משנה, כלל ישראל דארף זיין צוזאמען, באגודה אחת, די גוטע, די שלעכטע, ווי מען זעט ביי תענית, ביי תענית ציבור, מען וויל האבן די רשעים אויך דארטן, ווייל דורך דעם וואס זיי מאכן תשובה דאס וועט זיין די גרעסטע קידוש השם, און פאר דעם אז דער מענטש וואס זאגט יברכוך טובים, הרי זה דרך מינות. נאך אזא סארט זאך, על קן ציפור יגעו רחמיך, דער מענטש וואס זאגט קוק הער די קן ציפור, די גרויסע מצוה פון שילוח הקן, פארשיקט מען דאך די מאמע און ערשט שפעטער נעמט מען אוועק דארטן אייער, פארוואס? ווייל מען וויל רחמנות האבן אויפן מאמע. און אויף דעם זאגט ער, וויבאלד מען זעט דאך דו ביסט דער גרויסער רחמן, דו ווי דו האסט רחמנות אויפן קן ציפור, איז אויב אזוי זיי דיך אויך מרחם אויף מיך, שיק מיר די ישועה וואס איך דארף האבן. אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן דאס טויגט נישט. און מ'וועט שפעטער מסביר זיין טאקע פארוואס. ועל טוב יזכר שמך, אדער דער מענטש וואס זאגט, אויף גוטע זאכן, גוטע זאכן וואס זענען געשען, אה, אויף דעם זאל מען דערמאנען דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אויף דעם דארף מען לויבן דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אה, שלעכטע זאכן, נע, נע, דאס נישט, אבער גוטע זאכן דא דארף מען לויבן דעם אייבערשטן, אויף דעם זאגט די משנה ווייטער דאס טויגט נישט. אדער מודים מודים, דער מענטש וואס האלט ביים דאווענען, שטייט פארן עמוד, און ער זאגט מודים מודים, ער גייט זיך יעצט בוקן פארן אייבערשטן, ער גייט זאגן א שכוח פארן באשעפער מודים אנחנו לך, און וואס טוט ער? ער זאגט מודים מודים, ווי די גמרא שפעטער זאגן ס'זעט אויס ווי שתי רשויות, זאגט שכוח פאר אים, זאגט שכוח פאר אים, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן די אלע זאכן, משתקין אותו מ'מאכט אים שטיל. נאך א זאך זאגט די משנה, המכנה בעריות, איינער וואס טוישט דא זאכן בעריות, דאס הייסט, ער טייטשט דאס ווארט עריות, ערווה, ווען די תורה זאגט ערווה לא תגלה ערוותה, ערווה, טייטשט ער, די קלון, לאמיר נישט דא גיין פארשעמען יענעם, ערות אחיך וערות אמך לא תגלה, לאמיר נישט פארשעמען דעם טאטן, לאמיר נישט פארשעמען די מאמע, גארנישט צו טון מיט ערווה, גארנישט צו טון מיט זנות, אויף דעם זאלסטו וויסן, משתקין אותו, דו נעמסט דא א פסוק, דו דרייסט עס אויס, משתקין אותו. האומר, ומזרעך לא תתן להביא למולך, איינער וואס נעמט דעם פסוק, ומזרעך לא תתן להביא למולך, מולך איז געווען עפעס אזא סארט עבודה זרה, וואס האט געמאכט צוויי פייערס אויף ביידע זייטן, און מען האט אדורך געפירט די קינדער, דאס הייסט, דער גלח נעמט די קינדער, און ער פירט זיי אדורך צווישן די צוויי פייערס. אויף דעם זאגט דער פסוק, ומזרעך לא תתן להביא למולך. און ער קומט יעצט אויסדרייען דעם פסוק און ער זאגט, לא תתן לעברה בערמיתא, זאלסט נישט גיין מעבר זיין, זאלסט נישט גיין טראגעדיג מאכן א גוי'שע פרוי, דאס מיינט דער פסוק צו זאגן, דאס הייסט ומזרעך לא תתן, זאגט ער כאילו ער טייטשט עס אויס, דיין זרע זאלסטו נישט געבן להעביר צו מאכן טראגעדיג, און דורך דעם וועט אויסקומען שפעטער אז דיין קינד וועט גיין צום מולך, דאס קען איך נישט טון. דאס הייסט דו קענסט נישט וואוינען מיט א גוי'טע, משתקין אותו בנזיפה, פארשעמט מען אים, זאגט אים ווי קענסטו נעמען א פסוק, אויסדרייען דעם פסוק, די תורה רעדט דארטן א מענטש נעמט זיין אייגענע קינד און ער פירט עס אדורך ביים מולך, קומסטו דאס אויסטייטשן האט חתונה מיט א גוי'שע פרוי, קען נישט נעמען קיין פסוקים אויסדרייען פשט, און פאר דעם משתקין אותו בנזיפה. זאגט די הייליגע גמרא, בשלמא מודים מודים דמיחזי כשתי רשויות. לאמיר כאפן די ערגסטע פאל פון די משנה, מודים מודים, דער מענטש שטייט ביים דאווענען, ער שטייט ביי שמונה עשרה און ער זאגט מודים מודים. איז אוודאי אזא זאך טויגט נישט פארוואס? ווייל דמיחזי כשתי רשויות. ס'זעט אויס ווי דו דאנקסט דעם אייבערשטן, אבער ס'איז דא נאך איינער וואס העלפט דא צו, נאך עפעס א כח דא אויפן וועלט. און אוודאי אזא סארט זאך זאלסטו וויסן, אוודאי דאס איז מינות, און אזא זאך א מענטש קען דאס נישט טון משתקין אותו. ועל טוב יזכר שמך, דער מענטש וואס זאגט אבער על טוב יזכר שמך, דאס הייסט אויף גוטע זאכן אויף דעם דארף מען דערמאנען דעם אייבערשטנ'ס נאמען, אויף דעם דארף מען דאנקען און לויבן דעם באשעפער, נמי דא פארשטיי איך אויך וואס משתקין אותו, דמשמע על טוב אין ועל רע לא, ווייל ס'איז משמע וואס דער מענטש זאגט אונז, וואס איך דארף לויבן דעם אייבערשטן, אויף וואס איך דארף געבן א שכוח צום באשעפער, דאס איז נאר פאר גוטע זאכן וואס געשען, שלעכטע זאכן, אה, דא האט ער פאלש געטון, דא דארף מען נישט זאגן קיין שכוח, דא דארף מען נישט טראכטן אז אלעס קומט פון באשעפער. און פארשטיי איך ווייטער פארוואס משתקין אותו. פארוואס ווייל ותנן אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה, חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. מיטן זעלבן חיות וואס דער מענטש מאכט א ברכה הטוב והמיטיב אויף גוטע זאכן, איז דארף ער אויך זאגן ברוך דיין האמת אויף שלעכטע זאכן. דאס הייסט דער מענטש דארף פארשטיין, אזוי ווי די גוטע זאך געשעט פונעם באשעפער, איז פונקט אזוי די שלעכטע זאך געשעט אויך פון באשעפער. איי איך פארשטיי נישט, ס'טוט מיר וויי, יא ביסט גערעכט טאקע, דאס איז דיין עבודה, דורך דעם נאנטער קומען צום באשעפער, אבער אוודאי מיטן זעלבן חיות, מיטן זעלבן ברען וואס דו גייסט זאגן דעם שקויעך, דארפסטו אויך זאגן שקויעך אויף א שלעכטע זאך. נאר די גמרא גייט ווייטער, זאגט די גמרא אזוי, אלא על קן ציפור יגיעו רחמיך, ווען ער זאגט דארטן על קן ציפור יגיעו רחמיך, אזוי ווי דאס רחמנות דא אויף די מאמע אויפן קן ציפור וואס מען פארשיקט, איז אויך די רחמנות זאל זיין אויף מיך. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא לא, וואס איז פאלש מיט דעם? אויף דעם זאגט די גמרא פליגי בה תרתי אמוראי במערבא, די צוויי אמוראים אין ארץ ישראל האבן זיך געקריגט אויף דעם, רבי יוסי בר אבין ורבי יוסי בר זבידא, חד אמר מפני שמטיל קנאה במעשה בראשית. כאילו ס'סאונד פון דא אז אויף די פייגעלעך האט דער אייבערשטער רחמנות, אויף אלעס אנדערע, די לייב, די בער, די בהמות, די חיות, דאס גייט נישט גרויס אן. און אוודאי איז דאך נישט אמת, דער אייבערשטער איז א רחמן אויף יעדע זאך ורחמיו על כל מעשיו, יעדע פליג, יעדע מוראשקע וואס קריכט אויפן ערד. און אז דו קומסט זאגן אזא זאך איז משמע, אויפן פייגל, דא האט ער געטראפן זיין רחמנות, אויף דעם האט ער זיך מרחם געווען, אלעס אנדערש נישט, און פאר דעם משתקין אותו מאך איך אים שטיל. וחד אמר, אנדערע איז מסביר ניין, מפני שעושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים. ווייל ס'זעט אויס ווי דו נעמסט די מצוות פונעם אייבערשטן און זאגסט, דו זעסט די מצוה? דאס איז דאך א, דער אייבערשטער האט רחמנות, דער אייבערשטער געבט מצוות אלס רחמנות האבן, רחמנות האבן אויפן חיות, דאס זענען די סיבות פאר די מצוות, פאר דעם דארף מען מאכן די זאכן. און די תירוץ, די אמת איז דאך, ואינן אלא גזירות, עס איז נישטא אזא זאך דער אייבערשטער געבט א מצוה ווייל ער וויל רחמנות האבן, יא, פאר דיך מיט דיינע פליישיגע אויגן זעט עס אויס אזוי, אבער באמת וואס ליגט אונטער די מצוה פון קן ציפור, וואס ליגט אונטער יעדע מצוה, קענסטו נישט קומען אויסטייטשן און זאגן אה קוק, איך זע דאס, איך פארשטיי דאס איז די מידה פונעם אייבערשטן און פאר דעם האט ער געגעבן די מצוה. א מענטש קען דאס נישט אויף זיך נעמען, א מענטש קען נישט פארשטיין די טיפקייט פון מצוות. און פאר דעם זאלסטו וויסן אז דו קומסט זאגן אזא סארט זאך, משתקין אותו מאך איך אים שטיל. דערציילט די גמרא ההוא דנחית קמיה דרבה, ס'איז געווען איינער וואס האט פארגעדאווענט דארטן פאר רבה, איז אמר, און וואס ער האט געזאגט איז, אתה חסת על קן ציפור, אתה חוס ורחם עלינו, דו האסט דאך רחמנות אויפן קן ציפור, איז דו אויך האב רחמנות אויף אונז. אנדערע לשון אתה חסת על אותו ואת בנו, מ'זאל נישט שעכטן אותו ואת בנו ביום אחד, אתה חוס ורחם עלינו. איז אמר רבה האט רבה געזאגט, כמה ידע האי מרבנן לצרויי למריה, לרצויי למריה, אוי, ווי גוט זאגט דער מענטש, ווי גוט בעט ער איבער דעם באשעפער, ווי א שיינע תפילה האט ער דא אראפגעלייגט. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, וואס עפעס? דו לויבסט אזא סארט מענטש? והא משתקין אותו תנן, די משנה זאגט דאך משתקין אותו, וואס קומסטו דא לויבן דעם מענטש? זאגט די גמרא ניין, אבער רבה לחדודי לאביי הוא דבעי. וואס ער האט געוואלט דא טון איז רבה, ער האט נאר געוואלט זען ווי שארף איז אביי, ער וועט גלייך אויפכאפן וואס איך זאג דא איז פאלש, האט ער פשוט געגעבן אזא סארט זאך, און געוואלט זען וואס וועט זיין די reaction, וואס וואס וועט ער צוריק ענטפערן. און טאקע האט ער גוט צוריק געענטפערט, האט אים געזאגט, זאלסטו וויסן וואס עפעס, א גוטע זאך, א שלעכטע זאך, די משנה זאגט דאך משתקין אותו, און פאר דעם רבה האט נישט געוואלט לויבן יענעם, רבה האט נאר געוואלט טעסטן אביי. דערציילט די גמרא ההוא דנחית קמיה דרבי חנינא, עס איז געווען א מענטש וואס האט פארגעדאווענט פארן עמוד פאר רבי חנינא, אמר האט ער געזאגט אזוי, הקל, ער הייבט אן ביי די שמונה עשרה דארט זאגט ער אזוי, הקל, וואס איז דער אייבערשטער, הגדול, הגיבור, והנורא, און ער לייגט צו, האדיר, והחזק, והאמיץ. אמר ליה, זאגט אים רבי חנינא, סיימתינהו לשבחא דמרך? כ'זעה דו האסט צוגעלייגט נייע זאכן דא, האדיר, החזק, והאמיץ, אה ביסט געענדיגט, האסט געטראפן דריי זאכן, יעצט האסטו געענדיגט מיטן שבח פונעם אייבערשטן? פרעגט ער אים, השתא הני תלתא, זאגט אים אזוי, השתא הני תלתא די דריי וואס דו האסט יעצט געזאגט, דאס הייסט, הקל, הגדול, הגיבור והנורא, אי לאו דכתבינהו משה באורייתא, ווען נישט אז משה זאל שרייבן אין די תורה, ווי שטייט אין פסוק אין פרשת עקב, הקל הגדול הגיבור והנורא אשר לא ישא פנים, איז אוודאי, ואתו אנשי כנסת הגדולה ותקנוהו, און די אנשי כנסת הגדולה האבן שפעטער מתקן געווען אז מ'זאל דאס זאגן אין שמונה עשרה, איז אנן לא הוה אמרינן להו, איז אוודאי אונז וואלטן מיר דאס נישט געקענט זאגן. ואת אמרת כולי האי, קומסטו און דו לייגסט נאך צו אויכעט נאך אנדערע זאכן? זאגט אים קוים וואס מ'קען זאגן די דריי, וואס דאס זעה איך פשוט משה רבינו האט עס געזאגט, שפעטער אנשי כנסת הגדולה האבן עס מתקן געווען, פיין קען מען זיך דערוואגן זאגן די ווערטער הקל, הגדול, הגיבור והנורא. קומסטו מיט דיין אייגענע זאך זאגסטו ווייסט וואס לאמיר צולייגן נאך, וואס עפעס? זאגט ער אים לאמיר דיר אביסל מסביר זיין וואס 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 געשעט דא, משל לאדם שהיה לו אלף אלפי אלפים דינר זהב, א מענטש האט געהאט גאר אסאך גאלד, והיו מקלסין אותו, מען האט אים געלויבט באלף דינרי כסף, מיט זילבערנע גאלד, מיט זילבערנע געלטער האט מען אים געלויבט. לא גנאי הוא לו, הייסט נישט דווקא די amount, ער האט געהאט גאלד, קומסטו און דו לויבסט אים מיט זילבער. ער קען זיך נישט צוזאמשטעלן די צוויי זאכן. איז דא קומסטו צום אייבערשטן וואס האט אזוי אסאך מער, קומסטו אים זאגסטו צו נאך דריי זאכן, ווי קענסטו דא גיין צולייגן נאך עקסטערע זאכן? וואס אנשי כנסת הגדולה האבן מתקן געווען, פיין, האבן זיי מתקן געווען, דאס איז געווען זייער חשבון, האבן זיי פארשטאנען דאס מוז מען זאגן, אבער קומען זאגן מער, ווי דו קומסט דא צוזאם צולייגן נאך אנדערע זאכן, זאלסטו וויסן ס'איז פאלש ווייל מען קען נישט טון אזא סארט זאך. איז אז מ'רעדט שוין פון רבי חנינא ברענגט די גמרא נאך א משל וואס רבי חנינא האט געזאגט. אמר רבי חנינא זאגט רבי חנינא, הכל בידי שמים חוץ מיראת שמים. א מענטש דארף וויסן אז יעדע זאך וואס געשעט צום מענטש איז אלעס מן השמים. ווי הויך און ווי קליין דו ביסט, עשירות עניות, גראב, קליין, דאס הייסט יעדע זאך וואס געשעט צום מענטש, א חכם איז א שוטה, די אלע זאכן, דאס נישט ווי די מענטש קען עס מחליט זיין, פון אויבן פירט מען אויף א מענטש, פון אויבן איז מען גוזר אויף א מענטש, און פון דעם דאס נישט די מענטש וואס ער קען עס מחליט זיין, דאס איז הכל בידי שמים, חוץ מיראת שמים, נאר די יראת שמים וואס די מענטש וויל האבן, די connection וואס וויל האבן צום באשעפער, די נאנטקייט וואס וויל שפירן צום באשעפער, דאס איז up to די מענטש, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, משה רבינו זאגט צו כלל ישראל, ועתה ישראל, מה ה' אלקיך שואל מעמך כי אם ליראה. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז up to you. אוודאי מען דארף נאך אלץ האבן סייעתא דשמיא, דער אייבערשטער זאגט איך וועל דיר געבן א הארץ פון פלייש נישט קיין הארץ פון שטיין, אוודאי דער אייבערשטער דארף נאך געבט דיך נאך אלץ די סייעתא דשמיא, אבער ווען דער מענטש וויל דאס טון, דער מענטש זיין כיוון זיין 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 ריכטונג אין לעבן גייט אהין צו דארטן, ער וועט אויף איינמאל זען ווי לאנג דו ווילסט אויספירן, וועט דער אייבערשטער דיר צוהעלפן און וועט דיך טאקע אהיננעמען צו אזא סארט פלאץ, ווייל דאס איז up to you, הכל בידי שמים, חוץ מיראת שמים, אויף דעם זאגט מען, דו זיי מחליט, וועלכע וועג ווילסטו גיין? ווילסטו ווערן א ערליכע איד, אדער ווילסטו גיין דעם אנדערן וועג? נאר אויף דעם זאגט די גמרא מכלל דיראה מילתא זוטרתא היא, פונעם פסוק זעה איך כאילו, מה ה' אלקיך שואל מעמך, וואס בעט מען שוין פון דיך, כי אם ליראה. איז משמע כאילו ווי משה רבינו רעדט צו כלל ישראל, וואס בעט מען שוין פון דיך? אביסל, אביסל יראה צום אייבערשטן, פשט ס'איז עפעס א קלייניקייט, נישט קיין גרויסע זאך. קען דאס דען זיין? איז דאס טאקע אזוי? זאגט די גמרא אין, לגבי משה רבינו מילתא זוטרתא היא, משה רבינו האט פארשטאנען דאס איז א קליינע זאך, משל לאדם שמבקשין הימנו כלי גדול, ויש לו, אז מען בעט פון א מענטש א כלי גדול, עפעס א גרויסע זאך, און ער האט עס טאקע, איז דומה עליו ככלי קטן, ס'איז נישט קיין גרויסע bother פאר אים, כ'האב עס ממילא, דו האסט עס געזונטערהייט. יא, ס'איז טאקע א גרויסע כלי, אבער ס'איז א קליינע זאך ביי מיך ווייל איך האב עס. אבער קטן, ואין לו, אבער טאמער בעט מען פון א מענטש א קליינע זאך, אבער ער האט עס נישט, דומה עליו ככלי גדול, פאר אים ווערט עס ווי א ריזיגע זאך, איי מ'רעדט פון א קליינע זאך, יא אבער דו האסט עס נישט איז דאס גאר שווער, און איז גאר איז דאס גאר גרויס. און פאר דעם זאגט ער משה רבינו איז שוין געווען אויף דעם מדריגה, האט ער פארשטאנען, כי אם ליראה, ס'איז נישט אזוי אסאך וואס מ'בעט פאר דיך. און ער ווייסט אז ער רעדט צו כלל ישראל וואס זיי שטייען נישט אויף דעם מדריגה, אבער ער זאגט צו כלל ישראל, just פרוביר עס אויס, try it out, עס איז זעהן ס'איז נישט אזא גרויסע זאך, מען קומט נישט אן, דו וועסט נישט אנקומען דארטן איבער נאכט, אבער שטאטליך שטאטליך וואס דער מענטש בויט זיך אויף, זעהט ער ווי די יראה אין זיך טוישט זיך, ווי דער מענטש טוישט זיך, ער ווערט א בעסערע מענטש, און דאס זאגט משה רבינו כי אם ליראה את ה'. אמר רבי זירא זאגט רבי זירא, האומר שמע שמע, איינער וואס זאגט שמע שמע, כאומר מודים מודים דמי, איז דאס כאילו ווי דער מענטש וואס זאגט מודים מודים. אזוי ווי מודים מודים האבן פארשטאנען, ער רעדט דא כאילו צו צוויי רשויות, איז דא אויך ווען דו הייבסט אן זאגן שמע שמע זאלסטו וויסן, דו רעדסט כאילו צו צוויי רשויות, און פאר דעם משתקין אותו. פרעגט די גמרא מיתיבי לאמיר דיר פרעגן קשיא פון א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז הקורא שמע וכופלה, איינער וואס חזר'ט איבער ביי שמע, הרי זה מגונה. ס'איז נישט ריכטיג, הרי זה מגונה, אבער שטייט נישט דארט ומשתקין אותו. און פאר דעם זאגט די גמרא מגונה הוא דהוה, אבער שתוקי לא משתקינן ליה, איך מאך אים נישט שטיל, משתקין אותו זעט אויס ווי עפעס א גאר א חוש אזא הארבעדיגע א שווערע זאך וואס מ'געבט פאר די מענטש. דא זע איך ס'איז מגונה, אבער נישט קיין משתקין אותו. און פארוואס זאגסטו אויב אזוי אז צוויי מאל זאגן קרישמע, זאלסטו וויסן דאס איז אזוי ווי מודים מודים. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא דאמר מילתא מילתא, ותני לה. דא רעדט מען, ווען זאג איך אז ס'איז נאר מגונה, דאס איז ווען ער זאגט יעדע ווארט עקסטער, שמע שמע ישראל ישראל השם השם אלקינו אלקינו, אויף דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן, ס'איז נישט די ריכטיגע וועג פון זאגן קרישמע, אבער וויבאלד דו זאגסט יעדע זאך יעדע ווארט דאפעלט, פארשטיי איך דו רעדסט נישט דא צו צוויי רשויות. אבער הא דאמר אפסוקי פסוקי, ווען זאג איך משתקין אותו? דאס איז אויב גייסטו זאגן שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, און אזוי גייסטו, ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך, און זאגסט עס איבער דעם גאנצן פסוק, אה, דא איז משמע כאילו דו רעדסט צו צוויי רשויות. און אויף אזא זאך זאגט ער זאלסטו וויסן דו ביסט אזוי ווי דער וואס זאגט דאפלט מודים, און פאר דעם משתקין אותו. און פאר דעם זאגט די גמרא הא דאמר פסוקא פסוקא ותני לה. אמר ליה רב פפא לרבא זאגט רב פפא צו רבא, ודילמא מעיקרא לא כיוון דעתיה, והשתא כיוון דעתיה. דער מענטש וואס האט איבערגע'חזר'ט דעם פסוק, זאגסטו מיר זאלסטו וויסן, די גאנצע פסוק וואס דו חזר'סט איבער נאכאמאל, איז נישט ריכטיג מען קען נישט טון אזוי. אויף דעם פרעג איך איין מינוט פארוואס נישט? אפשר דער מענטש, דו זאגסט מיר משתקין אותו, חזר'סט איבער דא פסוקים, ס'זעט אויס ווי דו רעדסט צו צוויי רשויות, וואס עפעס? אפשר דער מענטש כאפט זיך, איך האב געזאגט דא א פסוק אין קריאת שמע, איך האב נישט מכוון געווען, וויל ער איבערזאגן דעם פסוק. ווער זאגט דא אז ער קומט דא עפעס צו מיינען שתי רשויות? און פאר דעם אפשר די גאנצע פראבלעם איז נאר געווען ביי אים אז ער כאפט זיך איך האב נישט געהאט קיין כוונה, חזר'ט איבער דעם פסוק. אמר ליה, אויף דעם זאגט אים רב פפא, אויף דעם זאגט רבא צו רב פפא, חברותא כלפי שמיא? וואס, דער אייבערשטער איז דיין חברותא כאילו דער אייבערשטער איז מיט דעם וואס דו כאפסט דא א שמועס, איך וויל רעדן עפעס, איך האב נישט אינזין האבן, אה, איך האב נישט אינזין געהאט, לאמיך איבער'חזר'ן. זאגט ער, עס איז נישטא אזא זאך, ווען מען רעדט צום מלך מלכי המלכים, דארף איך האבן כוונה, וואס הייסט דו האסט נישט געהאט קיין כוונה דעם ערשטן מאל? עס איז נישטא אזא זאך, מענטש איך כאפ א שמועס, איך מיט מיין חבר קען איך זאגן, ווייסט וואס, איך האב דיר פריער עפעס געזאגט, איך האב נישט געטראכט, לאמיר דיר איבער'חזר'ן וואס איך האב דיר געוואלט זאגן, און דאס האב איך געמיינט. רעדסט צום אייבערשטן נישטא אזא זאך. מיר זאגן פשוט ער חזר'ט איבער דעם גאנצן פסוק ווייל ער האט נישט מכוון געווען די ערשטע מאל, וואס הייסט ביסט נישט מכוון דעם ערשטע מאל? און פאר דעם זאגט ער אמר ליה חברותא כלפי שמיא, אי לא מכוון דעתיה, א מענטש וואס איז נישט מכוון זיינע ווערטער, מחינן ליה באפרזא, דארף מען אים שלאגן מיט א פאטיש, פון וועמען? דנפחא פון א blacksmith, דאס הייסט מען דארף נעמען א גרויסן שטעקן א גרויסן האמער און מען דארף אים שמייסן, וואס הייסט אדמכוון דעתיה, דו רעדסט צום מלך מלכי המלכים, נישט דא אזא זאך זאלסט פשוט גיין איבער'חזר'ן, און פון דעם די מענטש וואס חזר'ט איבער, מיינט ער עס נישט ווייל ער האט נישט געהאט קיין כוונה, מיינט עס פשוט ווייל ער מיינט דא צוויי רשויות, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, משתקין אותו, מאך איך אים שטיל. האבן געלערנט אין די משנה המכנה בעריות משתקין אותו. איינער וואס דרייט איבער ווערטער, ס'הייסט טייטשט איבער ווערטער אנדערש אין עריות, איז משתקין אותו. האבן שוין געזאגט די פסוק שטייט ערות אביך וערות אמך לא תגלה. וואס מיינט דאס? וואס מיינט דאס ער קומט יעצט מכנה זיין? זאגט די גמרא תני רב יוסף, קלון אביו וקלון אמו. כאילו ווען די פסוק זאגט אונז ערות אחיך, מיינט עס נישט טאקע די ערווה. ס'מיינט צו זאגן כאילו דיין טאטע ווילסטו גיין פארשעמען, דו ווילסט אויסזאגן עפעס א זאך וואס קיינער ווייסט נישט נאר דו ווייסט עס, ביסט א קינד זיינער, ביסט א טאטע זיינער, ביסט א זון דיינער, ביסט דיין מאמע, דו ווייסט זאכן וואס זענען פריוואט, זאכן וואס קיינער דארף נישט וויסן, און אויף דעם ווילסטו ווילסטו גיין נעמען דעם פסוק און זאגן אה דאס וויל אים דער פסוק אויסטייטשן, ערות אחיך, אדער ערות אביך, די באהאלטענע זאך פון דיין טאטן אדער פון דיין מאמע גיי נישט מגלה זיין. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז דו נעמסט א פסוק און דו דרייסט איבער דעם פסוק, אה ווייל דו ווילסט עס גיין אויסטייטשן אנדערשט, אויף אזא זאך זאלסטו וויסן, ווי די משנה זאגט שוין, משתקין אותו בנזיפה. זאגט די גמרא ווייטער, געשטאנען אין די משנה האומר מזרעך לא תתן להעביר, זאגט די גמרא תנא דבי רבי ישמעאל, האט מען געלערנט דארט אין די בית מדרש פון רבי ישמעאל, בישראל הבא על גויה, מען רעדט דא פון די איד וואס קומט אויפן גוי והוליד ממנה בן לעבודה זרה, הכתוב מדבר. אז דו ווילסט קומען אויסטייטשן דעם פסוק און זאגן, דער פסוק זאגט נישט דארטן אז איך זאל נישט נעמען מיינע אייגענע קינדער, נאר דער פסוק זאגט גיי נישט וואוינען מיט א גוי'טע, וואס דורך דעם וועט שפעטער ארויסקומען א קינד וואס וועט גיין צום מולך. און אויף דעם, דאס איז דער איסור. און אויף דעם זאגט ער ניין ניין ניין, גיי נישט אויסדרייען דעם פסוק. וואס דער פסוק מיינט איז פשוט, נעם נישט דיין קינד, פיר אים אדורך ביי די עבודה זרה. און דאס איז טאקע וואס דער פסוק, וואס די משנה זאגט אונז, אז דו קומסט נעמען א פסוק און דו גייסט עס אויסדרייען, זאלסטו וויסן, משתקין אותו בנזיפה.